מיר האלטן פרק ט"ז, קונטרס עץ החיים. והנה כאן מקום אמיתי ומוכרח הדבר לעורר על עניין אחד, אשר רבים טועים בו. והוא גרמא בנזקין, זה גורם אסאך הזיקות, והעדר העבודה באהבה ויראה. די דער טעות שטערט צו צו זיך צו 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 האבן די ריכטיגע עבודה פון אהבת השם און יראת השם. באומרם, וואס וואס איז דער טעות, וואס זאגן זיי? מה אנו ומה עבודתינו שיהיה לנו אהבה ויראה באמת. וואס וואס זענען מיר שייך צו אזעלכע מדריגות, אהבת השם, יראת השם? מען דארף מקיים זיין מצוות, און וואס איז שייך צו זה? דאס איז אדער ער זאגט אז מיר זענען נישט שייך, אדער פאר אזעלכע נאכמער וואס זיי זאגן טאמער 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 טוט ער אין דעם איז דאס דמיונות, רייט? געהערט אזעלכע וואס זיי טענה'ן, איינער זאגט אז ער לערנט און זיך מתבונן, אה דאס איז דמיונות. יא. וואנעט קומט דאס אלץ? ווייל ווייל עס איז עפעס א דבר אדער כאילו א מונח ביי א מענטשן אז די אלע עניינים פון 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 אהבת השם מיט יראת השם דאס איז דאס איז געמאכט געווארן פאר בעלי מדריגה. איז דאס איז דער טעות. און ער זאגט, ווי אזוי, ווי אזוי איז שייך מ'זאל האבן אהבה ויראה באמת? איך נתבע מעצמינו, וואס, ווי זאל מען פון זיך אליין מאנען ענין אהבה ויראה, אחרי אשר פחותים אנחנו במדרגותינו, וכשלומדים ומדברים בענין אהבה ויראה, טאמער לערנט מען, אין חסידות לערנט מען דאך פארשידענע זאכן וועגן וועגן אהבת השם, יראת השם, הוא אצלם בדבר שחוץ להם. מען רעדט וועגן א זאך וואס איז נישט שייך צו זיי, ס'איז היינו שמוגבה ומרומם מהם, ולא יעלה על דעתם גם לתבוע זאת מעצמם. ס'איז גארנישט עולה על הדעת אז זיי זענען שייך צו דעם. מפני שפלות מדרגת עצמם, זיי האלטן, זיי האלטן אז אז זיי זענען נישט שייך צו אזא מדריגה, דאס איז די שפלות מדרגת עצמם, און ועילוי מדרגת אהבה ויראה. זיי זענען נידעריג און אהבה ויראה איז הויך, ומה שייכים המה לענינים כאלו. במילא פאדערן זיי נישט פון זיך אזא ענין פון אהבת השם מיט יראת השם, דאס איז נישט, זיי זענען נישט שייך צו דעם, מיר זענען נישט שייך צו דעם. וכל זה הוא טעות דמוכח. ער זאגט, ער זאגט אז רבים טועים בו, ס'איז נישט פשוט, רבים טועים בו. וכל זה הוא טעות דמוכח. וואס? ווי די ראיה אז ס'איז א טעות? מזה שנצטווינו על פי התורה במצוות אהבה ויראה, שאין מתרי"ג מצוות, אשר כל אחד ואחד מחויב לקיים כל התרי"ג מצוות, ובא בגלגולים בשביל זה. שטייט אין, שטייט אין, שטייט אין, אפילו אין שולחן ערוך, שולחן ערוך מכתב מתורה דאכט זיך, אז אז די אלע זאכן וואס א מענטש איז אנגעזאגט געווארן און ער האט דאס נישט מקיים, קומט ער נאך א גלגול. איז אז איינער איינער האט געטון אנדערע אלע מצוות אבער אהבה ויראה האט ער נישט זיך מטריח געווען צו טון, קומט ער בגלגולים, בכדי לקיימם כולם. און והלא אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניא עם בריותיו, קען דאך נישט זיין דער אייבישטער קומט מאנען אזעלכע זאכן וואס איז נישט שייך צו מקיים זיין, דאס רופט זיך טרוניא. וכשמבקש אינו אינו מבקש אלא לפי כוחן, ס'איז א מאמר א לשון פון א מאמר חזל, כשאני מבקש איני מבקש אלא לפי כוחן, נישט לפי, אז דער אייבישטער מאנט ביי אונז, מאנט ער לויט אונזער כח. ואם נאמר שאין ביכולת כל אחד ואחד לבוא לידי אהבה ויראה, איך נצטווה על זה? וויאזוי האבן מיר מצוות אויף דעם? אלא בהכרח לומר שיש ביכולת כל אחד ואחד לבוא לידי אהבה ויראה. מוז מען זאגן, מען מוז זאגן אז יעדער איינער קען טאקע יא צוקומען צו אהבה ויראה. איז אזוי אינטערעסאנט, ער האט דאך געזאגט דעם, ער האט דאך געזאגט דאס איז געזאגט געווארן, וואס פאר א יאר דאס געזאגט געווארן דער קונטרס, געשריבן געווארן? חודש מנחם אב תרס"ד, וויפיל יאר איז דא פון דעם? ס"ד איז עין ד'. 118 יאר. 118 יאר. נו, אריבערגיין 118 יאר אין מען האלט נאך אלץ ביי דעם טעות. איך געדענק אין ישיבה איז ר' שלמה חיים האט דאך דער משפיע וואס איך זוכה געווען צו זיין ביי אים אין ישיבה אין כפר חבד איז ער האט געהאלטן אין איין מחנך זיין אויף דאווענען התבוננות אויף אן אופן מען זאל האבן אהבת השם און יראת השם, און נישט איין מאל האט ער גערעדט וועגן דעם אז געווען דא אין ישיבה אליין איז געווען אזעלכע בחורים וואס האבן געהאלטן אז ס'איז דמיונות. יא. און פון צייט צו צייט האט ער זיך צושריגן, יא. צושריגן. ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן נישט מיטגעגאנגען מיט דעם וואס דער משפיע פאדערט פון זיי. איז געווען בטהרת השרץ בק"נ טעמים איז געווען. פארשידענע פארשידענע, און ער האט געשריגן געוואלד אזוי ווי ס'שטייט דא, אז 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 ס'איז שייך. נאר וואס, מ'דארף האבן הדרכה אויף ווי אזוי ס'דארף אויסקוקן די התבוננות, אין וואסערע עניינים ס'דארף זיין די התבוננות, און אויכעט אויכעט הדרכה אויף די הכנות, דאס וועט זיך רעדן שפעטער, אויף דארף האבן פארשידענע, ווי ס'זאל נאר נישט זיין איז אהבה ויראה פון אייבערשטן איז א דבר נעלה, ס'איז א געהויבענע זאך, דארף מען זיך צופאסן, מען קען נישט נאר דאס מען ליגט אין גשמיות זאל מען זיך געבן א כאפ צו שפעטער צו אזא צו אזעלכע מדריגות, איז אוודאי דארף זיין, דארף מען האבן הכנות, מען דארף האבן א הדרכה אויף זיך מתרחק זיין פון תאוות מיותרות און נאך אזעלכע זאכן, אבער ס'איז שייך. מען קען מדריך זיין, מען קען יא. יא, זאגט ער, כל זה הוא טעות דמוכח, ס'איז דאך מוכח, מזה שנצטווינו על פי התורה. במצוות אהבה ויראה שהם מתרי"ג מצוות, אשר כל אחד ואחד מחויב לקיים כל התרי"ג מצוות ובא בגלגולים בשביל זה, בכדי לקיימם כולם, ווייל אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניא עם בריותיו, וכשמבקש אינו מבקש אלא לפי כוחן, זה הלשון פון מאמר חז"ל. ואם נאמר שאין ביכולת כל אחד ואחד לבוא לידי אהבה ויראה, איך נצטווה על זה? אלא בהכרח לומר שיש ביכולת כל אחד ואחד לבוא לידי אהבה ויראה. והאמת היה כדבריהם, ווען וואלטן ווען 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 דער אמת ווי זיי זאגן, אם היה ענין האהבה רק כמו אהבת אברהם אבינו עליו השלום, אויב אהבה מיינט נאר אזא מדריגה פון אברהם אבינו, וואס אברהם אבינו מחמת גודל אהבה איז ער געגאנגען אין די גאסן און ער האט מפרסם געווען אלוקות, איז אויב דאס איז אויב דאס מיינט אהבה ויראה, נאר אזוי ווי אהבת אברהם אבינו, און ויראה כמו יראתו של יצחק אבינו עליו השלום, וכדומה בצדיקים גמורים, ואזי יש מקום לומר מי יערב ליבו לגשת למעלה מדרגה זו. אויף דעם קען זיך א מענטש טענה'ן, וואס א שייכות האט ער צו אזעלכע מדריגות? ומכל מקום זאגט ער אין סוגריים, גם בזה אין שום אדם פטור מזה. ס'איז מי יערב ליבו, אבער פון דעסטוועגן פטור איז ער נישט. מה שכתוב בספר שבבינונים פרק מ"ד, והיא מדרגת משה וכל שכן מדרגת אבות העולם. וואס שטייט דארטן? אז ס'איז דא מדריגה מכח דעם וואס משה האט עס געהאט, האט ער געגעבן א כח פאר ממשיך זיין, און אזוי על דרך די אבות. אבער די ריכטיגע תשובה אויף דעם איז, אבל באמת יש באהבה וכן ביראה כמה מעלות ומדרגות, וכל אחת נחלקת לכמה בחינות ומדרגות לאין קץ, כל חד לפום שיעורא דיליה. ס'איז יעדע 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 מדריגה איז דא כמה מדריגות אין דעם, און יעדע מדריגה אליין ווי זי איז דא פארשידענע מדריגות אין דעם. היינו, זאגט ער אין סוגריים, לפי ערך השגתו. אין וואס ווענדט זיך אויס די ריבוי די ריבוי מדריגות? ס'ווענדט זיך אין דעם ריבוי השגה. כי באמת האהבה יש בכל אחד ואחד בעצם טבע הנפשות בעצמן. ס'איז דער טבע פון אהבה איז ער געבארן געווארן מיט דעם, פונקט ווי א מענטש באופן טבעי האט ליב צו עסן, הא? האט איר אמאל געזען א איד האט נישט ליב צו, א מענטש האט נישט ליב צו עסן? אלע בעלי חיים האבן ליב צו עסן, דאס איז א נארמאלע זאך. ווי דאס איז בגשמיות, א נשמה האט באופן טבעי א תשוקה צו רוחניות, צו אלוקות. דאס איז וואס ער זאגט. מפני שכל נשמה היא חלק אלוקה ממעל. נפשות בעצמם שכל נשמה היא חלק אלוקה ממעל, אצולה מעשר ספירות עליונות, ובירושה לנו מאבותינו, די נשמות האבן באקומען בירושה, וואס זי קומט פון א חלק אלוקה ממעל, ממילא האט זי דעם כח פון אהבה און פון יראה, אלא שצריכים להביאו מהעלם אל הגילוי, מען דארף עס ארויסברענגען אל הגילוי, אבער האבן האט מען דאס, והוא על ידי הדעת וההתבוננות, דארף ניצן דעם ענין פון דעת מיט התבוננות, דעת, ווי ס'רעדט זיך אין כמה פלעצער, דעת איז דא כמה כמה כמה, דעת איז נישט ידיעה, דעת איז א מדריגה, דעת איז התקשרות, דעת איז א, מ'זעט דאך במוחש, מ'זעט אז אז על פי דין איז ביז דרייצן יאר איז מען פטור פון מצוות, פארוואס? ווייל נישט קיין בר דעת, וואס הייסט נישט קיין בר דעת? א אינגל פאר דרייצן יאר האט נישט קיין שכל? אהא, ער האט אסאך שכל, ער קען מאכן פארשידענע פארשידענע שטיפעריי אויכעט, ער מאכט פארשידענע שטיקלעך, וואס איז דען נישט קיין בר דעת? דעת איז א עקסטערע מדריגה, דאס איז א וואס שטייט אין תניא די התחלה פון דעם, אנדערע ערטער שטייט דעת איז התקשרות, דעת איז פנימיות, די דעת איז די יכולת פון דעת האט ער אויכעט, אבער אבער יעדער איד האט עס, אבער אבער מען דארף ניצן דעם חלק, דעת איז נישט ידיעה, דעת איז א א איינער וואס איז נישט קיין איינער וואס איז פאר דרייצן יאר, אדער איינער וואס ער איז א ידיעות האט קען ער האבן, אבער ס'איז נישט מיט קיין דעת, ס'איז נישט מיט קיין פנימיות, ס'דא פארשידענע פארשידענע ערטער וואס מ'איז מסביר פונקט וואס איז דאס דעת. דעת איז א מדריגה נישט נאר פון ידיעה, דעת איז, שטייט דארטן אין קישוי אלא לדעת, א מענטש קען נישט האבן קיין קינדער אויב ער האט נישט דעם כח הדעת. דאס איז דעת, דעת איז א, איז א, דעת איז א מדריגה, איז נישט סתם ידיעה. זאת היא שנצטווינו שיהיה התגלות אהבה בלב, ויש בזה כמה בחינות ומדריגות, כפי הדעת וההשגה, וויפיל דעת ער האט, וכמה שצריך לייגע בהתבוננות, פאראן אויכעט דער ענין פון התבוננות, פאראן דער דעת איז א כח, התבוננות איז א פעולה, התבוננות איז, איר זעט וויפיל ס'איז דא דא פאראנען, פאראן צוויי נונען, אז איינער פארשטייט עפעס רופט מען, רופט דאס, רופט דאס פארשטיין. אויף אידיש זאגט מען, לשון קודש זאגט מען אתה מבין? דאס איז איין נון. וואס איז התבוננות? התבוננות איז צוויי נונען. ער טראכט און טראכט עס איבער, און אפשר אזוי און אפשר אזוי. דאס איז התבוננות. ער באטראכט עס. פאראן טראכטן, אויף אידיש איז פאראן אזא לשון, ער באטראכט עס. שטייט דער לשון אין די פארשידענע ערטער, דער לשון איז אזוי ווי א מענטש איז זיך מצייר א געוויסן ציור, ער באטראכט עס. אמאל געזען, ס'איז פאראן א אומן, א מאלעווער, וואס ער שרייבט בילדער, ער מאכט ציורים, איז מאכט ער דאס און ער קוקט, און פארריכט ער, קוקט, פארריכט, האט ער געזען אמאל אזא מאלעווער, ווייס נישט, ביי אונז האט מען גערופן אזוי א מאלעווער, א צייר, איז וואס איז דאס דער, דאס איז פארבונדן מיט דעת דאס. דאס איז פארבונדן מיט דעת. דאס איז א פנימיות אין דעם, דעת איז פנימיות, דעת איז נישט סתם וויסן. דאס איז וויסן, זיך מתבונן זיין און דערהערן אז עס איז א נקודה פנימית. דאס איז דעת. שטייט אין קישור אלא לדעת, א מענטש קען נישט האבן קיין קינדער אויב פאר דעם זמן פון דעת. דאס איז עפעס א באזונדער קוועטש, יא. איז במילא זאגט ער, דאס ווענדט זיך, דאס איז דער ציווי, מ'דארף עס ארויסברענגען מהעלם אל הגילוי דורך דעת, דורך דעת והתבוננות, דאס איז די צוויי, דאס איז באמת איז חכמה מיט בינה, אבער דעת איז מען מדגיש די נקודה פון דעת, דאס איז שיטת דעת איז הרגשה, דעת איז התקשרות, פארשידענע זאכן וואס שטייט אויף דעת. און התבוננות איז טראכטן און איבערטראכטן, מיט איינמאל טראכטן ווערט קיינמאל נישט, ווערט גארנישט. דערפאר איז אין למשל די פסוקי דזמרה חזר'ט מען, מ'חזר'ט די גדלות השם מיט אזא פאר ווערטער, מה גדלו מעשיך השם, מה רבו מעשיך השם, און מ'זאגט איבער כאילו נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, מיט אזא שפראך, מיט אזא שפראך, דאס איז אלץ דער ענין פון דעת והתבוננות. וזאת הוא שנצטווינו שיהיה התגלות האהבה בלב. דאס איז געווען אונזער ציווי אז ס'זאל אראפקומען אין הארצן. ויש בזה כמה בחינות ומדרגות, כפי הדעת וההשגה, ובמה שצריך להגיע בהתבוננות. וכמה שצריך להגיע בהתבוננות, וויפיל דארף מען? פאראנען אזעלכע וואס זיי כאפן וואס ביי זיי איז גענוג אביסל, פאראן אזעלכע וואס דארפן אסאך. עיין מה שכתוב בסידור באור לתיקון חצות, וזה לפי מעלת ומדרגת הנפש במקור חוצבה. דאס ווענדט זיך אינעם נפש, וויפיל דארף ער זיך מתייגע זיין, ווענדט זיך אין דעם שורש פון זיין נפש. איז אויב ער האט א נידעריגן נפש, איז יעמאלט דארף ער מער זיך מתבונן זיין, ער האט א העכערער, איז כאפט ער עס גיך. יא. יא. עיין מה שכתוב בספר שבעים פרק מ"ב, וזה לפי מעלת ומדרגת הנפש במקור חוצבה, כמו שכתוב בזוהר, על פסוק נודע בשערים בעלה, זאגט דער זוהר דא קודשא בריך הוא דאיהו אתיידע בדעת והשגה ואתדבק, לייגט ער צו דער פירוש באהבה, דכל חד לפום דמשער בליביה, שטייט אזוי, ס'איז דא א פסוק אין אשת חיל, נודע בשערים בעלה, איז דארטן רעדט מען דאך וועגן דעם אייבערשטן, אשת חיל עטרת בעלה, דאס איז כלל ישראל, דאס איז אשת חיל, אשת חיל עטרת בעלה. ווער איז בעלה דא קודשא בריך הוא, שטייט מפורש אין זוהר דאכט זיך די לשון, בעלה דקודשא בריך הוא, דאס איז דער אייבישטער, איז אשת חיל עטרת בעלה, איז דארטן שטייט, אין סוף שטייט אז נודע בשערים בעלה, דאס הייסט איז אין זוהר שטייט וואס איז בשערים? בשערים זאגט ער דאס איז לשון שיעור, בעלה דער אייבישטער ווערט נתיידע, ווערט ברענגט קומט אריין אין דעת צו די אידן, איז וואס בשערים, וואס איז בשערים? כל חד לפום מה דמשייר בליביה, יעדער איינער וויפיל אלץ וואס איז משייר בליביה, משייר בליביה דאס איז דעת, נודע בשערים בעלה, נודע איז דעת, יעדער איינער לפום מה דמשייר בליביה, יעדער איינער וויפיל ער איז שייך ס'זאל אראפקומען אין לב, דעת איז נאך אין מח, דעת איז באמת שטייט איז דער מחבר פון מח מיט לב, אזוי שטייט. דעת איז דער מחבר פון מח ולב. דערפאר עס קען זיין אמאל איינער וואס ער האט זייער א גוטע קאפ און איז א עילוי, אבער אויב ער איז ווינציגער ווי דרייצן יאר איז ער פטור מן המצוות, אבער ער איז א עילוי. איז וואס פעלט אים? פעלט אים דעת. וואס הייסט פעלט אים דעת? ער איז נישט מחבר דעם מח מיטן לב, ער איז נישט מחבר די עילויאישקייט, ער איז א עילוי, אבער ער איז נישט מחבר צו די הרגשים פון הארץ און למעשה. על כל פנים אבער די יכולת האט ער, און במילא איז דער וואס איז וויל זאגן האט אנגעהויבן אנהייב פרק אז די וואס זיי רבים טועים בו, און זיי מיינען אז ס'איז נישט שייך, רבים טועים בו, און זיי טראכטן אז וואס האבן א שייכות, האבן מיר א שייכות צו אהבה ויראה, דארף ער וויסן אז ס'איז א טעות, ווייל ער איז געבארן געווארן מיט די כוחות, ער דארף עס נאר, דארף אים אויסלערנען ווי עס אויסנוצן, אבער ער האט די כוחות. ווען איינע פון די יסודות וואס די משפיע וואס איך האב געקענט, וואס אלע משפיעים זענען געווען, אז צו גיין צוביסלעך, נישט אין איין מאל, צוביסלעך. ער האט מציין געווען פארשידענע שטיקלעך אין חסידות, אדער אין תניא, אדער אין נאך ספרים, א ענין וואס איז שייך צו טראכטן, צו התבוננות, און עס זאל זיין מקושר מיט דעם, עס זאל זיך פארבינדן מיט דעם אין מח ולב, און ממילא וועט ארויסקומען א הרגש, א געוויסע הרגשה, אדער א הרגשה פון אהבה אדער א הרגשה פון יראה. בענין האהבה, יעצט גייט ער זאגן וואס וואס מיינט דאס אהבה? וואס מיינט דאס ער האט ליב? בענין האהבה הוא שאוהב את הוויה ונמשכת נפשו אליו וחפץ לדבקה בו, מפני השגתו בגדולת ורוממות הוויה. וואס הייסט דאס אהבה? וואס הייסט ער האט ליב דעם אייבערשטן? ער ציט זיך צו אים און ער וויל זיין דבוק אין אים. אזוי ווי אין גשמיות אז אויב מען האט ליב א זאך וויל מען די וויל מען זיין אפילו אין גשמיות אז איינער האט ליב א מאכל, א געוויסן מאכל, וויל ער זיין נאנט מיט דעם, וואס הייסט נאנט? ער וויל עס ארייננעמען אין מויל און עס בולע זיין, איז על דרך זה איז אין רוחניות, ס'אוהב את הוויה ונמשכת נפשו אליו וחפץ לדבקה בו מפני השגתו בגדולת ורוממות הוויה וכמו שיש בטבע בנפש הטוב ונאה. ער זאגט אז די נפש איז פאראנען, דאס איז נישט נאר נפש אלוקית, דאס איז נפש הבהמית אויכעט. א מענטש ציט זיך צו א שיינע זאך, א דבר, א גוטע זאך און א שיינע זאך. מענטשן לויפן נאך זוך געלט, אה? דאס וואס מענטשן ווילן געלט, דאס איז בטבע. וואס איז בטבע? ער איז נישט געבארן געווארן דווקא פון א טבע פון געלט, ער איז געבארן געווארן מיט א נפש וואס וויל ס'זאל אים זיין גוט, ער האט אהבה, אהבה צו א גוטן לעבן, און נאר האט ער געזען אז מיט געלט קען מען עס צוקומען צו דעם, נאך אזעלכע זאכן. איז דאס איז בטבע. איז כמו כן, כאשר מתבונן עוצם העילוי דאור אין סוף ברוך הוא. אז זיך מתבונן, אזוי ווי דארטן זוכט ער דעם טוב ונאה, איז ער זיך מתבונן זען די גדלות השם אויף אזא אופן, אז ער זעט דעם אייבערשטן, ווי ער איז טוב ונאה. וואס? איך שהוא ממלא כל עלמין, וסובב כל עלמין. און ויתבונן בפרטי המדרגות בזה, מבחינת הדקות והרוחניות. דארף לערנען וועגן דעם, וואס איז דאס ממלא כל עלמין? וואס איז דאס סובב כל עלמין? און נאך וואס מען לערנט דאס און מען ווייסט וואס דאס איז, דארף מען זיך מתבונן זיין אין די פרטי המדרגות פון דעם, און זיך מתבונן זיין אויף א אופן וואס ער דערהערט די איידלקייט פון דעם, די דקות, די רוחניות. בקיצור, די נקודה פון אור הממלא כל עלמין, דאס איז דער אור מצומצם, וואס יעדע זאך האט זיך זיין גדר, דאס קומט פון אור הממלא כל עלמין. ווען יעדע זאך אז האלץ האט א תכונה וואס איז האלץ, אייזן האט אזא תכונה, יעדע זאך וואס איז דא, דאס איז דער כח אלוקי קומט אראפ אין די בריה אויף אזא אופן, און נאר פאראנען ווי דער כח אלוקי קומט אראפ ביי א מענטשן, קומט ער אראפ אין דעם אופן, אין א בעלי חיים קומט ער אראפ אין זייער אופן. דאס איז אלץ זיך מתבונן אין דעם ענין וואס דער כח אלוקי קומט יעדן ארט בגדר וואס איז צוגעפאסט פאר די זאך. דאס איז דווקא פון אור הממלא כל עלמין, איז די מיוחדקייט וואס א מענטש קען נתעורר ווערן פון דעם, איז דער דווקא וואס מען פאסט צו יעדער מדריגה פאסט מען צו אזא, מען פאסט צו דעם אזוי, צו דעם אזוי. דאס איז דער ריבוי, אדרבה, דער ריבוי הצמצומים ומדריגות. דאס איז דער אור הממלא כל עלמין. אור הסובב כל עלמין איז די התבוננות פון די רוממות, אז מיט אלעס דינג, מיט אלע חשוב'ע זאכן וואס דא אין די בריאה, ס'איז דא זייער אסאך שיינע זאכן אין די בריאה, איז דאס אלץ צמצומים, אבער דער אייבישטער אליין איז דער אור אין סוף הסובב כל עלמין, איז זיך מתבונן אין דעם ענין. איז דאס איז וואס ער זאגט, בשעת א מענטש איז זיך מתבונן אין דעם גילוי פון אור אין סוף איך שהוא ממלא כל עלמין, וסובב כל עלמין. איז דאס געדענק איך וואס ר' חיים פלעגט אויסטייטשן, ס'מוז נישט זיין ביידע, ס'איז אדער דאס אדער דאס. איינער זיך מתבונן מער ממלא ווערט ער מער נתפעל. איינער ווערט נתפעל, פארוואס? ווייל אין ממלא איז דא די חילוקי, יעדער איינער האט זיך א אנדער גדר, ווערט ער נתפעל פון דעם. אדער קען נתפעל ווערן פון אור הסובב כל עלמין, און דאס איז נישט אזוי מוגבל, סובב כל עלמין נישט מוגבל, אבער ס'איז העכער. כאשר מתבונן עוצם העילוי דאור אין סוף ברוך הוא איך שהוא ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין, און ויתבונן בפרטי המדרגות בזה, איז ער קען זאגן באופן כללי, דער אייבערשטער איז סובב כל עלמין, ממלא כל עלמין, דאס ווערט דאך נישט אזוי גיך קיין אהבה פון דעם, אבער אז ער לערנט די פרטים פון דעם, ס'איז דא אין כמה ערטער אין חסידות וואס איז אויסגעטייטשט די פרטים פון דעם. יא. ויתבונן בפרטי המדרגות בזה, מבחינת הדקות והרוחניות. אז לערנען יעדע זאך נישט דומה צו די צווייטע, עס איז דא עניינים דקים, וכשיבין וישיג העניינים האלו, ויתבונן בהם בהעמקת והתקשרות דעתו בהם, נאכדעם וואס ער לערנט דאס און פארשטייט דאס, און נאכדעם זיך מתבונן, און מיט א התקשרות, התקשרות פון דעת, דאס שטייט שוין אין תניא שטייט שוין. אז נאכן פארשטיין דארף זיין דעת, דעת דאס איז התקשרות, וואס עס שטייט וידע אדם את חוה אשתו, דאס איז התקשרות, נישט גענוג וואס ער, ס'איז נישט ידיעה, דאס איז התקשרות. יא. בשעת ער האט א אינטערעס צו זיך מתקשר זיין מיט זיין דעה צום אייבערשטן. והתקשרות דעתו בהם, יומשך נפשו אל האור האלוקי, וועט דער נפש אנהויבן זיך צו ציען צום אור אלוקי, ויחפוץ לדבקה בו, ער וועט האבן א חפץ זיך מדבק זיין אין אים. דאס איז איין חלק פון התבוננות. דערנאך וכשישיג ויתבונן איך שכל זה הוא הארה לבד, נאך די גאנצע התבוננות זיך מתבונן אין גדלות השם, אין אזא אופן אין אזא אופן, נאכדעם זיך מתבונן דאס איז נאר הארה בלבד, שאין ערוך לגבי העצמות, לגבי דעם מקור איז אין ערוך, עס איז אלץ באופן מצומצם לגבי דעם מקור. שמופלא ומרומם מזה, וכולי קמיה כלא חשיב. דאס מאכט ער א חשבון נאכדעם. איז די אלע חשבונות הנה הרגש ההפלאה והרוממות דאור אין סוף מעורר האהבה בנפשו, דאס איז מעורר די אהבה. וואס מיינט עס מעורר די אהבה? שנמשכת לדבקה בעצמות אין סוף. ס'ברענגט א משיכת הלב צום אייבערשטן. ובזה יחפוץ, דאס וועט ער וועלן. ולא יחפוץ בשום דבר גשמי ורוחני. בלתי להוי' לבדו. ער וויל נאר דעם אייבערשטן. דאס איז וואס קומט ארויס פון די התבוננות. ובספר של בינונים פרק הנ"ל מבואר אהבה השווה לכל נפש מישראל פירוש שלנו מאבותינו ואהבה את נפשי כאהיבתיך. פריער האט ער גערעדט די אהבה פון גדלות השם און התבוננות אין גדלות השם, וואס דאס שטייט אויכעט אין ליקוטי אמרים אין תניא, אבער ער זאגט אז אין תניא איז דא נאך אהבה, וואס דאס טייטשט ארויס די אהבה פון נפשי אהביתיך בלילה. וואס שטייט דארטן? מפני שאתה הוויה נפשי, אלטער רבי אליין זאגט עס א באזונדער סארט אהבה, ער איז זיך מתבונן נישט אין די גדלות פון אייבערשטן, נאר זיך מתבונן אין די אישיות'דיגע זאך וואס איך האב פון אייבערשטן, אתה הוויה נפשי, נפשי אהביתיך, מפני שאתה הוויה נפשי, לכן אהביתיך. ער איז מיינער, אתה הוויה נפשי, איך לעב דאך פון אים, איז נפשי, ער פילט די נאנטקייט צו אים. לכן אהביתיך, דערפאר וויל איך אים. יא. דאס איז א באזונדער סארט אהבה. מפני שאתה הוויה נפשי וחיי האמיתיים, לכך אהביתיך. וואס איז לכך אהביתיך? פירוש אני מתאווה ותאב לך. מפני שאתה הוויה נפשי וחיי האמיתיים, לכך אהביתיך. פירוש אני מתאווה ותאב לך כאדם המתאווה לחיי נפשו. אוואו זעט מען אז א מענטש זוכט די חיי נפשו? דאס איז דער לשון אין תניא. וכשהוא חלש ומעונה, ווען פילט א מענטש אז ער וויל, אז ער זוכט דעם חיי נפשו? בשעת ער איז שוואך, מעונה, געפייניגט איז, לאמיר זאגן א פאסט, ווערט ער שוואך, איז מתאווה ותאב שתשוב נפשו אליו, יעמאלט איז בולט, יעמאלט איז פילט ער אז ער האט א תשוקה אז דער נפש זאל יא זיין מיט אים. וכן כשהולך לישון, מתאווה וחפץ שתשוב נפשו אליו כשיעור משנתו. איז אזוי, א מענטש טראכט נישט וועגן דעם, אז ער האט דאס, וואס דארף ער טראכטן? אבער ער גייט זיך לייגן שלאפן, און ער ווייס אז ער שלאפט, קען מען רעדן צום לאמפ, ער הערט גארנישט. איז יעמאלט האט ער, אז ער טראכט וועגן דעם, האט ער א תשוקה אז שתשוב נפשו אליו. וכן כשהולך לישון מתאוה וחפץ שתשוב נפשו אליו כשיראה משנתו. כך אני מתאוה ותואב לאור אין סוף ברוך הוא כחיי החיו האמיתיים. דאס וואס שטייט נפשי יביתיך בלילה, דער המשך איז בלילה. נפשי יביתיך, מפני שאתה השם נפשי, לכן יביתיך, דאס איז א לשון תניא, לכן יביתיך, פאר האב איך א תאווה צו דיר, און אין וואס דווקא בשעת איך גיי זיך לייגן שלאפן, וואס יעמאלט איז גייט אוועק דער נפש, און דער טבע הדברים איז אז בשעת ער איז חלש, האט ער מער א תשוקה צו זיין שתשוב הנפש. חלש ומעונה מתאוה ותואב שתשוב נפשו אליו. וכן כשהולך לישון מתאוה וחפץ שתשוב נפשו אליו כשיעור משנתו, כך אני מתאוה ותואב לאור אין סוף ברוך הוא, חיי החיים האמיתיים, להמשיכו בקרבי על ידי עסק התורה בהקיצי משנתי בלילה. דאס שטייט אלץ אין תניא, ס'איז פון זוהר, אז ער גייט זיך לייגן שלאפן האט ער א תשוקה, ער שטייט אויף אינמיטן נאכט לערנען תורה, ווייל ער האט א תשוקה צו חיי אמיתיים, וואס דאס קומט פון תורה. ותואב לאור אין סוף ברוך הוא חיי האמיתיים להמשיכו בקרבי על ידי עסק התורה בהקיץ משנתי בלילה דאורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד. ס'הייסט ער גייט זיך לייגן שלאפן איז האט ער א תשוקה און מכח די תשוקה וועקט ער זיך אויפעט און ער שטייט אויפעט און ער גייט, וואס גייט ער, וואס וויל ער? ער גייט לערנען פשוט ווייל מיט דעם קומט קריגט דער נפש זיינער. יא. דאס האט ביכולת יעדער איד. והיא אהבה, ואהבה רבה וגדולה, יא, דאס איז איין סארט אהבה. דערנאך זאגט ער ואהבה רבה וגדולה מזו, והיא מסותרת גם כן בכל נפש מישראל מורשה מאבותינו, היא מה שכתוב, מה שנאמר ברעיא מהימנא כברא דאשתדל בתר אבוי ואמיה דרחים ליה, אזוי ווי א קינד ציט זיך צו א טאטן מיט א מאמען וואס ער האט זיי ליב, והיא אהבה המבוארת בסוף פרק י', איז אזוי ווי א מענטש האט ליב דעם טאטן מיט די מאמען, פארוואס? ווייל דאס איז זיין מקור, איז ער זיך מתבונן אז דער אייבישטער איז זיין מקור, דאס איז וואס שטייט נפשי, אז דער אייבישטער איז זיין חיות, איז במילא יביתיך, במילא וויל איך זיין מיט אים צוזאמען. יא. דאס איז איין סארט אהבה, דערנאכדעם אהבה רבה גדולה מזו, ומוסתרת גם כן בכל נפש מישראל, מורשה מאבותינו, היא מה שנאמר ברעיא מהימנא כברא דאשתדל בתר אבוי ואמיה דרחים ליה וכו'. ס'איז פאראן א אהבה וואס א מענטש, פריער האט ער גערעדט וועגן די אהבה וואס א מענטש האט ליב זיך, זיין חיות, דא רעדט ער איצטער וואס א מענטש האט ליב די אהבה, דעם טאטן מיט די מאמען, פארוואס? ווייל פון אים קומט, ווייל פון זיי קומט ער. והיא אהבה המבוארת בסוף פרק י' אין תניא, יא. און ברענגט ער דא כמה דוגמאות, אזא דוגמא אהבה, אזא דוגמא אהבה. דאס אלץ טוט ער ווייל ער וויל זיין נאנט צום אייבערשטן. דאס איז וואס ער האט געזאגט. דאס איז ענין אהבה. ער גייט זיך מתבונן זיין כדי צו ווערן נאנט. יא. נאכדעם זאגט ער ואהבה רבה גדולה מזו, דא נאך א גרעסערע מדריגה. שלמה. מותרת גם כן בכל נפש מישראל מרושה מאבותינו, היא מה שנאמר ברעיא מהימנא כברא דאשתדל בתר אבוי ואימיה, אבוי ואימיה. יש לומר. באלד שפעטער. ויש לומר, בכלל זהו גם כן האהבה הב' המבוארת באיגרת הקודש סימן י"ח, דיבור המתחיל כתיב מה יפית ואהבה ותאוות שהנפש מתאוה ואוהבת וחפצת דבקה בהוי' לצרור בצרור החיים וקרבת אלוקים טוב לה מאוד ובו תחפוץ ורע לה מאוד להתרחק ממנו יתברך חס ושלום זהו גם כן מצד כי אתה אבינו כמו לקמן דאס איז א אנדער אביסל אנדער סארט אהבה. וגם יש לומר אהבה זו שבאיגרת הקודש הנ"ל שייכת למה שכתוב בפרק כ' שמצוות רצון כאן בחינת אהבה. ער גייט אריין אין די פרטים די די אהבה די אהבה, על כל פנים ס'איז דא פארשידענע מדריגות פון אהבה, פארשידענע אופנים ווי מ'קען פון האבן אהבה צום אייבערשטן. איז אויף דעם פירט ער אויס, זאגט ער אין פרק י"ז, איין רגע לאמיר לערנען דעם קיצור, קיצור יכריח אשר ביכולת כל אחד ואחד לבוא לאהבה ויראה, והן מתרי"ג מצוות שכל אחד ואחד מחויב לקיימן, ויבאר כמה מדריגות באהבה, וישנם בטבע הנפשות, אלא שנצטוו לגלותן על ידי הדעת וההתבוננות. דורך דעת מיט התבוננות, דעת איז א כח וואס מען ווערט געבארן מיט דעם, און התבוננות איז א כח זיך אריינטראכטן. התבוננות איז טראכטן און איבערטראכטן. ס'איז אויכעט א כח וואס מען דארף ווערן געבארן מיט דעם. היינט איז פארהאן אזעלכע וואס זיי ווערן, וואס מען רופט זיי, זיי האבן נישט קיין ריכוז, קיין ריכוז, אה, ווי רופט מען עס ביי אייך אויף ענגליש ווייס איך נישט. נישט קיין ריכוז. א פרוי האט נישט קיין דעת, איז זי נישט מחויב? זי האט נישט דעם דעת חזק וואס עס שטייט, אבער אהבת השם איז אויכעט מחויב. דאס וואס שטייט אז נשים דעתן קלות, מיינט נישט אז זי האט נישט קיין דעת. ס'איז דא א מושג ביי א פרוי איז אויך דא א מושג פון א בר חיובא, אדרבה א פרוי ווערט א בר חיובא א יאר פריער. און די סיבה וואס א קטן האט נישט קיין חיוב איז ווייל ער האט נישט קיין דעת. איז א כוכך אז א פרוי האט אויך דעת, ס'איז נאר דעתן קלה, ס'איז א שוואך, זי האט נישט קיין תוקף, ס'איז גרינג, ס'איז גרינג צו איבער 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 איבעררעדן. דאס איז דאך די גמרא וואס האט דערציילט, פארציילט אז ס'איז געווען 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 א פרוי וואס האט מזלזל געווען אין דעם וואס חזל זאגן דעתן קלות. איז ווער דאס געווען? איינער פון די אמוראים, פון די אמוראים וואס האט אפגעדונגען א א איינעם זאל איינרעדן אויף צו טון א עבירה, און האט מצליח געווען איינרעדן, און נאכדעם וואס ער וואס האט אים איינגערעדט האט ער האט ער געזאגט אז ער אז ער וויל עס נישט, ער האט נאר נאר פרובירט איינרעדן, יענער געווארן זייער זייער בשפלות, אז מ'האט אים מנצח געווען, און איז ארויפגעגאנגען אויפן דאך און זיך אראפגעווארפן, אזוי איז דא א סיפור, כ'דענק נישט אוואו שטייט דער סיפור, געדענק איך נישט, ער האט געהערט אמאל דעם סיפור. על כל פנים ס'איז דא דרכים ווי מעורר זיין די אהבה, און דער די זאך וואס מען זאגט אז ס'איז נישט שייך ס'איז הויכע מדריגות, איז עס א טעות. קיצור יכריח אשר ביכולת כל אחד ואחד לבוא לאהבה ויראה, והן מתרי"ג מצוות שכל אחד ואחד מחויב לקיימן. ויבאר כמה מדריגות באהבה, וישנם בטבע הנפשות, אלא שנצטוו לגלותן על ידי הדעת וההתבוננות. מען איז מצווה געווארן צו עס מגלה זיין, אבער האבן האט מען דאס. ס'האט וואס מיט דעת. אה? התבודדות אליינס איז נישט גענוג, דארף זיין דעת. וואס זאגסטו? התבודדות אליינס איז נישט גענוג. יא, התבוננות איז טראכטן און איבערטראכטן. ס'פאראן להבין און פאראן להתבונן, ס'איז צוויי. להבין הייסט אז איך, פריערט האב איך נישט פארשטאנען, איצטער פארשטיי איך. אבער להתבונן הייסט אז ער טראכט, טראכט דאס איבער, ער טראכט זיך אריין, נאך מער, נאך, יא. דאס איז א ספעציעלער כח. איז דער כח, ס'איז טאקע א שטארקער כח, אבער ס'איז קרוב מאד לאדם, כל מדריגות אהבה קרוב מאד לאדם לבוא אליהם, פארוואס? מפני שבעצם ישנם בנפשו בטבעו, ער האט עס, ער האט דעם, מ'רופט עס היינט פאטענציאל, אה? ביי אייך רופט מען עס אויכט אזוי פאטענציאל? יא. ער האט דעם פאטענציאל, האט יעדער איד, יעדער איד האט דעם פאטענציאל, ישנם בנפשו בטבעו, רק צריך להביאו להתגלות בליבו, דארף עס נאר ארויסשלעפן, וזה דבר האפשר בכל אחד ואחד לפום שיעורא דיליה, יעדער איינער מיט זיין מדריגה, ווי שכתוב בספר של בינונים פרק הנ"ל, דלהוציא אהבה זו המסותרת מהעלם והסתר אל הגילוי, להיות בהתגלות ליבו ומוחו לא נפלאת ולא רחוקה היא, אלא קרוב הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. וכמו בגשמיות, יש בטבע אהבה לדבר הטוב והמעולה. אזוי איז דער טבע אז א מענטש האט א משיכת הלב צו א גוטע זאך, א מעולה הייסט א חשוב'ע איז שכל על דרך ווי פאראן גוט, פאראן מיוחד, מיוחד גוט, דאס הייסט אפשר מעולה. וכשרואה דבר טוב ומתבונן בטובו הרי הוא מתעורר באהבה לזה. וכן באדם שלא ידעו מעולם, קיינמאל נישט געוואוסט פון אים, אבער כשיודע אותו ומכיר את מעלתו, הרי אוהב אותו, וחפץ להתקרב ולהתדבק בו. אזוי זעט מען אז ער דערוויסט זיך פון א מענטש, ער האט פריער נישט געוואוסט, ער דערוויסט זיך, האט ער א תשוקה. כמו כן הוא ברוחניות, כשיודע ומכיר את הטוב והעילוי שבאלוקות, דהיינו, איך שממלא כל עלמין, מסובב כל עלמין, ואיך שכולא קמיה כלא חשיב, כנזכר לעיל פרק ט"ז, דאס איז דער לשון תניא, הרי הוא מתעורר באהבה וחפיצה לדבקה בו יתברך. באקומט ער א תשוקה. והידיעה היא הלימוד שלומד ענינים אלו. פריערט לערנט ער אויס, דאס איז דער לימוד. ואחר כך ההתבוננות וההתעמקות והעמקת הדעת בזה. נאכדעם וואס ער האט שוין געלערנט און פארשטייט, איז ער זיך מתבונן אין דעם, טראכט איבער איינמאל נאכאמאל און זיך מעמיק אין דעם. יעמאלט ווערט ער וכשמתבונן, אחר כך התבוננות והעמקת הדעת בזה, וכשמתבונן ומעמיק דעתו בזה, מתעורר באמת ובאהבה ותשוקה גדולה ונמשכת נפשו אליו יתברך ודבקה בו על ידי עסק התורה והמצוות ומתרחק מהדברים שאינם להוי' ולטובתו, און די זאכן וואס איז נישט להשם איז ער זיך מתרחק, דהיינו מכל הדברים הגשמיים, ער וויל נישט האבן קיין תשוקה צו דעם, וכל חפצו הוא לדבקה בו, די גאנצע חפץ זיינע איז נאר לדבק בו. איז ובזה יש כמה בחינות ומדרגות באופן האהבה והתשוקה באלקותו יתברך, וזה רכלותא מדברים החומריים בזה, בכמה אופנים, וזה תלוי באופן ידיעתו והשגתו, ובאופן ההתבוננות והעמקת דעתו. וואס פאר א אופן איז זיך מתבונן, וואס פאר א אופן איז ער מעמיק. וכל מה שיודע ומשיג יותר, ומתבונן ומעמיק דעתו יותר, איז ער פארשטייט מערער, אבער נישט דאס אליין וואס ער פארשטייט מערער איז נאכנישט גענוג, ער דארף זיך עס איבערטראכטן, מתבונן, איינמאל און נאכאמאל, ומעמיק דעתו, הרי בא לידי אהבה גדולה ואמיתית יותר. ובוודאי צריכים בזה יגיעה, אוודאי קומט עס נישט אן גרינג, מ'דארף הארעווען, הן בידיעה והשגה לידע הענינים. וויסן די ענינים איז אויכעט א יגיעה, מ'דארף זיך מוטשען, מ'דארף פרעגן, מ'דארף אויסטייטשן דאס, מ'דארף עס פארשטיין, ס'איז נישט גרינג. וכל שכן בהתבוננות והעמקת הדעת, שצריך לזה יגיעה, בזמן, כמו שכתוב בספר שבבני פרק מ"ב, שצריך יגיעת נפש, שלא תכבד עליו העבודה לייגע מחשבתו להעמיק ולהתבונן בגדולת הוויה שעה גדולה רצופה יעיין שם. און נוסף צו די גאנצע ענין פון הבנה וואס ער איז מעמיק, דארף ער האבן דעם ענין פון דעת, דארף ער האבן פון התקשרות. כי גם בגשמיות בלי התקשרות נפשו דעתו בדבר לא יתעורר באהבה אליו. ס'איז נישט גענוג וואס ער פארשטייט אז ס'איז א גוטע זאך, ער דארף האבן דעת אויכעט. דעת איז די התקשרות צו דעם. שכתוב בתורה בביאור הב' וידעת, ולזאת צריכים יגיעה והעמקת הדעת וההתבוננות. אבל על ידי יגיעה יכול להגיע לזה. קיצור איז אז מ'קען צוקומען צו דעם. דאס איז דער מענטש טראכט וואס קען איך שייך צו זיך מתבונן זיין, שייך צו טראכטן. דאס איז דער טעות. יא, אז שייך צו טראכטן, שייך צו פארשטיין די עניינים, און שייך זיך מתבונן זיין, נאר מען דארף עס טון. אז מען טוט עס קען מען צוקומען צו אהבה. קיצר, יבאר אז שעל ידי ידיעה התבוננות והעמקת הדעת ביגיעה, קרוב הדבר לעורר אהבה. ווי קומט עס אז מען זעט ביי גשמיות? א גוטן חיים שלום. א גוט יאר. דער כהן. איך בין דער כהן. או. קומען צום שיעור. או, פיין פיין, ברוך הבא. ברוכים הבא, יא. שכוח, יא. שכוח, יא, ווינטש מיר א רפואה שלימה. און אזוי. שלימה. איר זאלט זיין געזונט און שטארק, אז איר זאלט קענען קומען שטענדיג צום לערנען און צום דאווענען, און האבן אריכות ימים ושנים טובות. אמן, שכוח, שכוח. זאגט גם אתם. אמן. גם אתם. מיר לערנען געוואלדיגע זאכן דא. ער זאגט עס אזוי ווי ביי גשמיות. ביי גשמיות זעט מען אז מען האט ליב א זאך אן צופיל התבוננות, מען דארף נישט צופיל זיך מייגע זיין אז מען האט ליב א דבר גשמי. סאו פארוואס ביי רוחניות דארף מען זיך אזויפיל מתייגע זיין צו צוקומען צו די אהבה? אין גשמיות איז דא פארשידענע זאכן. אין גשמיות אז איינער האט ליב צו עסן, למשל, איז נישטא קיין התבוננות. אבער אז איינער למשל וויל אריינגיין אין א געשעפט, איז מען אים מסביר וואס ברענגט דער געשעפט, און ער זיצט און ער הערט אויס וויפיל רווח קען מען מאכן פון דעם, און יעמאלט איז אז ער הערט אז אזוי איז ער, גייט ער אריין אין דעם געשעפט, ער גיט אויס געלט, ער זיך. אז ער קויפט דאס, נאך פארשידענע זאכן, ס'איז דא זאכן וואס מען, וואס מען, וואס מען, וואס מען, עסן און טרינקען זעט מען מיט די אויגן, דארף מען נישט האבן, דארף מען נישט טראכטן בכלל, דארף יא טראכטן אבער ס'איז פון די אויגן, אבער זאכן וואס, וואס מען דארף אויסטייטשן, אזוי ווי אזעלכע זאכן וואס, וואס אפילו אין עסן, איז למשל אז פאראן אזעלכע מענטשן וואס, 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 וואס דער עסן וואס זיי עסן וואס זיי נישט נישט אזוי געזונט, גייען זיי צו א דאקטער, און דער דאקטער מאכט פארשידענע בדיקות, און ער זאגט אז דער אופן ווי דו עסט דאס איז נישט געזונט פאר דיר. מיר האט אויך אזוי געזאגט אז ס'איז נישט געזונט פאר מיר דער עסן וואס וואס ווי איך עס, איך ווער מיד שטענדיג נאכן עסן, נישט גוט פאר דיר, דארפסט האבן א אנדער סארט עסן. נו, מ'האט מיר געגעבן א גאנצן, שוין יארן, יארן, כ'ווייס נישט, איך דארף פרעגן אין שטוב וויפיל יארן, צו 20 יאר, צו 30 יאר, וואס איז מיר אריבערגעגאנגען עסן, עסן וואס איז צוגעפאסט פאר מיר. איז וויבאלד אז איך ווייס אז ס'איז גוט פאר מיר, איז טו איך השתדלות אויף דעם. איך, טאמער דאס נישטא, דארף איך עס ברענגען, נאך אזעלכע זאכן. איז וואס מיינט השתדלות? דאס הייסט אהבה. אז א מענטש וויל עפעס מאכט ער השתדלות אויף דעם. יא. איז א מענטש האט בכח, יא. דארף נאר מעורר זיין אז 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 ער זאל האבן א הרגש אז אז די וויכטיגקייט פון די זאך, אויף וויפיל דאס איז וויכטיג, אויף וויפיל דאס איז חשוב. יא. דאס איז די תועלת פון לערנען אויף דעם, אז מען לערנט וועגן דעם, פאראן אזעלכע וואס זיי טענה'ן וואס דארף מען לערנען אין חסידות אזעלכע זאכן, אזא מדריגה, אזא מדריגה, וואס דארף מען עס לערנען? האסטו דאס, האסטו דאס, האסטו נישט, וואס העלפט דער לערנען? איז נישט אזוי, איז א טעות, ווייל מיט דעם וואס מען לערנט וועגן דעם, קען מען מעורר זיין א רצון אויף דעם, מען איז מעורר א רצון, מען איז מעורר א תשוקה, און בנפש האט ער דאך עס, במילא ווערט נתעורר אנדערס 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 אין לעבן. יא, מען דארף, מען דארף אבער ארבעטן, יא. עס קומט נישט, עס קומט נישט אן אן ארבעט. אבער אז מען ארבעט קען מען צוקומען, קען מען צוקומען צו אהבת השם. אזא מדריגה אהבת השם, אזא מדריגה. יא, דער אייבערשטער העלפן אז מיר זאלן עס מקיים זיין. כל טוב, כל טוב, בשורות טובות.